Natupan lang durog pa at susulapo reng migratory birds king Abacan River king Ciudad ng Angeles sa pansamantalang magsilbing kanlungan dareng ayop aibat king aliwang lugal. Agpang kareng residente kapansin-pansining pamanyulapo at pamagdugpa dareng ayop king miyaya liwang partina ning ilog kareng minga labasang aldo. Impamagbisita dareng migratory birds indikasyon niya kanun ing balaw sa mabiyeng biodiversity king syudad. Papakit mo naman kanuketi, ing ulagan ing pamagpanatili ning kalinisan at ing masalese kabilyan ning pinadagusan danum, kalupan na namo ning Abacan River. Amuyutan lareng ang Yelenyo na paulagan, ing natural abandina ning syudad at isundo ang makisan metong kareng programa, amanyulong king pamagpanatili dareng ilog at ing wildlife king Angeles City. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tuto king Balen, susuyo.